Jadi kaya apa kita tubatnya mun kita basalingkuh lawan bini urang, atau si bini-bininya basalingkuh lawan laki-laki? Sama haja jua. وسلم يا سلام على النبي خير الأنام والآل والصحب الكرام. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله ولا نبي بعده. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد خير البرية وعلى آله وأصحابه وذريته وأتباعه إلى يوم القيامة، أما بعد. Yang kita hormati dan kita cintai para habaib, para alim ulama, para muhibbin, hadirin hadirat rahimakumullah. Puji syukur yang setinggi-tingginya kita haturkan ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana pada malam ini kembali Allah mengumpulkan kita di tempat yang penuh berkah dan rahmatnya ini. Salawat dan salam kita haturkan ke hadirat junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kepada seluruh keluarga, para sahabat dan zuriat beliau sampai hari kiamat nantinya. Para muhibbin rahimahullah, rahimakumullah. وأما الحرمة بأن خنته في أهله أو ولده أو نحوه فلا وجه للاستحلال والإظهار لأنه يولد فتنة وغيظا، بل تتضرع إلى الله سبحانه وتعالى ليرضيه عنك ويجعل له خيرا كثيرا في مقابلته. فإن أمنت الفتنة والهيجا وهو نادر فتستحل منه. Ini lanjutan pembahasan mengenai cara tobat daripada dosa-dosa yang bersangkutan kepada hamba Allah. Pada minggu yang dahulu dijelaskan bahwa dosa yang bersangkutan antara kita dan hamba Allah itu ada yang sifatnya harta, ada yang sifatnya itu diri, ada yang sifatnya pribadi, dan ini adalah selanjutnya yang menyangkut dengan kehormatan. بأن خنته في أهله أو ولده أو نحوه. Dengan bahwa engkau berkhianat akan saudara engkau pada istrinya atau anaknya atau seumpamanya. Nah, ini dosa kita dengan seseorang karena kita menggoda istrinya atau anaknya. Itu berarti kita mengkhianati saudara kita itu. Yang mana istri saudara kita itu mestinya kita jaga, mestinya kita pelihara, ini digoda. Apalagi sampai berbuat hal-hal yang lebih jauh daripada itu, seperti perzinahan. Berzina dengan istri orang. Nah, maka tobatnya ini sulit. tobatnya sulit. Dan itu tidak ada jalan untuk meminta halal dan menampakkan. Kadada jalannya. Kita datang lawan lakinya, umpamanya kita minta halal, aku maangguringi bini ikam, maulah kaya itu? Nah, kadada jalannya untuk minta halal dan menampakkan itu. Kenapa sebabnya? Karena itu yuwallidu fitnatan wa ghaiza, itu akan menimbulkan fitnah dan kemarahan. Pasti nang laki sarik. Nah, kena bisa bakalahian, timbul kena maksiat, bisa babunuhan. Nah, jadi untuk meredam jangan sampai terjadi yang lebih berat lagi, maka tidak ada jalan kita untuk meminta halal kepadanya. Bal, tetapi, tatadarra'u ilallah subhanahu wa ta'ala liyurdiyahu anka wa yaj'ala lahu khairan katsiran bi muqabalatih. Tetapi engkau hendaknya memohon dengan bersanakan memohon kepada Allah agar Allah meridakan akan orang itu daripada engkau, dan Allah jadikan bagi dia kebaikan yang banyak pada membetulinya itu. Jadi kaya apa kita tubatnya mun kita basalingkuh lawan bini urang, atau si bini-bininya basalingkuh lawan laki-laki? Sama haja jua. Kada usah si bini-bini tu minta halal. Ulun abahnya ai basalingkuh lawan urang, minta halal, kada usah itu. Dikuatirkan timbul kena fitnah. Nah, jadi baik si laki-lakinya nang berbuat zina tadi atau istri si perempuannya itu hanya selalu memohon kepada Allah, mudahan lakinya itu maridai inya kena di hari kiamat, dan Allah jadikan bagi lakinya itu kebaikan yang banyak. Jadi itu aja tiap hari, tiap hari berdoa lawan Tuhan, "Ya Allah, hamba khianat kepada suami hamba, maka berikanlah dia kebaikan yang banyak, ampunilah dosa-dosa suami ulun, ampunilah ya Allah dosa-dosanya, dan bukakan dia untuk meridai hamba pada hari kiamat kaina." Nah, itu lagi si bini berdoa. Nang laki-lakinya pun kaya itu jua lawan Tuhan baharap, "Ya Allah, hamba berbuat kada baik lawan bini urang. Nah, maka di akhirat kaina, ya Allah, bukakan dia untuk meridai hamba. Nah, dan jadikan kepadanya kebaikan yang banyak." Itu aja tiap hari didoa, diulah jadi wirid. Fa in amintal fitnata wal haija, dan jika engkau merasa aman akan fitnah dan gejolak, wa huwa nadir, itu jarang pang. Nah, amun merasa aman aja, fatastahilla minhu, maka engkau minta halal kepadanya. Amun rasa aman, kita tahu sudah, si laki-laki itu orangnya bagus akhlaknya, si laki-laki itu pemaaf orangnya. Nah, kita tahu pribadinya, nah, ayo ja minta halal lawan inya. Tapi kalau kita kada yakin, nah, kada usah, karena maulah masalah baru pulang. Jadi lawan Tuhan aja perbanyak minta ampun, perbanyak memohon agar si laki-laki itu kena meridai inya di akhirat. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Jadi perzinahan itu antara satu dengan yang lain, perzinahan-perzinahan tuh kada sama dosanya dan kada sama juga tobatnya. Perzinahan yang paling besar dosanya itu perzinahan dengan mahram. Dengan mahram, dengan ibu, dengan saudara, dengan saudara, saudari, dengan acil umpamanya. Nah, perzinahan dengan mahram itu a'zamuz zina, paling besar zina dosanya. Tapi tubatnya itu kada sesulit ini. Nah, tubatnya kada sulit. Bujur dosanya besar, tapi tubatnya kada sesulit ini. Nah, yang nomor dua, zina itu dosanya paling besar berzina dengan bini urang. Atau bini-bini berzina dalam posisi sebagai masih seorang istri. Nah, ini dosanya besar jua, tapi lebih besar nang tadi, namun tobatnya lebih sulit. Nah, orang berzina lawan dangsanak umpamanya, ini paling besar zina, tapi dosanya paling besar, tobatnya mudah. Kada ada sangkut paut lawan si A si B. Nah, berzina dengan istri orang atau si istri berzina dengan laki-laki lain, itu dosanya memang kada sebesar nang pertama, tapi tobatnya lebih sulit, lebih sulit itu. Rasulullah dalam sebuah hadis menyatakan, "Anna man zana bimra'atin kanat mutazawwijah kana 'alaiha wa 'alaihi fil qabri nisfu adzabi hadzihil ummah." Orang yang berzina dengan perempuan yang bersuami, maka adalah atas si perempuan itu dan atas pasangan laki-lakinya itu di dalam kubur mendapat azab separuh ini umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi di akhirat, di akhirat segala amal kebaikan si istri ini diserahkan lawan suami. Segala amal kebaikan orang lain tadi diserahkan jua lawan suami. Nah, ini kalau suaminya ini kada tahu pada istrinya melakukan zina. Nah, bila mana suaminya tahu istrinya melakukan zina dan suaminya diam, nah, sama-sama dosanya, bersamaan. Ini tahu bini ini kelakuan dibawa laki-laki ke situ kamari, kada cemburu. Lalu si bininya berzina lawan pasangannya karena diliatakan. Ka sana dibawa berjalan oleh orang, diliatakan oleh nang laki. Akhirnya berzina inya. Nah, ini dayus ngarannya. Nah, sama-sama itu kada istilah berpindah kebaikan, sama-sama pada diazab oleh Allah. Jadi hati-hati. Ya, lawan bini perlu cemburu, wajib cemburu bila sudah ada melihat gelagat yang demikian itu. Bini dibawa atasan, misal bini pegawai nih, bini pegawai jadi sekretaris, jadi apa bini kita, bosnya bawa ke Banjar, ke mana, bermotor berduaan, hakun nang laki, itu dayus ngarannya. Laki-laki ini haram mencium bau surga. Kenapa? Memberi peluang berbuat kada baik kepada bini ngarannya. Nah, jadi ampih aja sudah jadi pegawai ini tuh, mun pacang kada masuk surga. Nah, ini yang terjadi di wadah kita banyak. Bini jadi bawahan orang, bini jadi sekretaris, bini jadi bagian apa. Kena si nang kapala ini ka Banjaran ada urusan. Nah, berduaan di motor. Kena di Banjar berduaan jua di mana. Walaupun berbuat kada apa-apa, tetap itu kada boleh. Nah, karena apa? Karena membuka jalan untuk kemaksiatan itu. Jadi hati-hati nang bisi bini jadi pegawai, hati-hati diliati bini itu nah, jangan 100% percaya, jangan. Nah, jadi bini-bini nang berbuat kada baik tadi, nah itu dosanya lawan laki minta halal. Sedangkan laki-lakinya pun lawan laki itu jua minta halal, kalaunya kada menimbulkan fitnah. Wa amma fid din, adapun pada masalah agama, bi an kaffartahu au badda'tahu au dallaltahu, fahuwa as'abul umur, fatahtaju ila takdzibi nafsik baina yaday man qulta lahu dzalik, wa an tastahilla min sahibik in amkanak, wa illa fal ibtihalu ila Allah ta'ala jidda wa tanaddumu ala dzalik liyurdiyahu anka. Adapun yang bersangkutan dalam hal agama dengan bahwa engkau mengkafirkan orang, atau engkau mencap orang itu bid'ah, atau engkau mencap orang itu sesat. Nah, ini paling sulit jua tobatnya. Ini engkau berhajat kepada mendustakan diri engkau di hadapan orang yang engkau kata baginya demikian, dan engkau meminta halal daripada kawan engkau tadi, jika mungkin akan engkau. Nah, jikalau tidak mungkin, maka engkau bersangatan mengharap kepada Allah dan menyesal atas yang demikian, agar Allah meridakan akan dia daripada engkau. Karena di akhirat tu Allah menawari, nah, jar Tuhan, wahai pulan A, wahai pulan B, ini ikam tahulah, pulan ini menyambat ikam ini, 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 ini. Ikam pilih, jar Tuhan, handak ikam ambil amalnya, boleh. Tapi mun ikam kada handak maambil amalnya, ikam kubari pahala, jar Tuhan, nang ganal pahalanya. Nah, jadi Tuhan memberi tawaran kepada orang nang dianiaya di dalam dunia ini. Itu nama Tuhan Al-Muqsit. Ada kalau Al-Muqsit nama Allah 99. Nah, Al-Muqsit itu artinya iya, Allah itu memberikan tawaran kepada orang-orang nang memaafkan. Jadi, jar Tuhan, kalau ikam memaafkan, nah, ikam kuberikan ada gedung tu di atas nang tinggi. Nah, bila ikam kada memaafkan, boleh jua bahitung. Nah, bahitung. Ini tinggal lagi orang nang dianiaya memilih. Jadi kita memohon kepada Allah, mudah-mudahan Allah itu kaina di akhirat itu nah menawari demikian. Ini Allah di akhirat tuh kaina bisa aja langsung kada batawaran, ya Tuhan timbang amalnya bujur-bujur. Nah, mun Tuhan bersikap nang kaya itu, kebinasaan yang akan kita hadapi. Nya mau kaya itu kina. Tuhan tuh macam-macam menghadapi hamba-hambanya ini di akhirat. Ada nang lemah lembut, ada nang tegas, ada nang macam-macam. Nah, takana Tuhan tegas lawan makhluknya, maka binasa si makhluk itu. Takana Tuhan bersifat lemah lembut, maka si makhluk, si hamba tadi akan selamat. Ada Tuhan kada memberi tawaran, jar Tuhan nih, si A ikam lawan B ini maaniaya, ikam menyakiti. Sekarang amal kebaikan ikam diambil oleh si B. Nah, kada ada tawarannya tuh. Kalau malaikat maalih catatan amal kebaikan dipindah kepada orang nang dianiaya tadi. Habis kebaikan, ya Allah, dosanya si B anjak. Nah, dosanya B pulang dipindah ke A. Nah, ini Tuhan kalau bersikap tegas, al-adil dengan keadilannya. Nah, binasa bakalnya bila kaya itu. Nah, bila Tuhan di akhirat itu menghadapi kita dengan al-muqsit, nah itu selamat sudah. Dipanggil Tuhan, dua nang bapangkat beperkara ini dipanggil ke hadapan Allah. Jar Tuhan, wahai si pulan nang dianiaya, tuh lihati di atas tuh gedung, baiklah. Oh baik ya Allah, siapa ampunnya? Jar Tuhan, bagi orang nang hakun memaafkan kesalahannya ni nah. Mun ikam hakun maridai ini, tuh ampun ikam gedung itu. Nyata ai inya hakun maridai sudah. Nah, amun itu Tuhan menghadapi dengan demikian, nah selamat kita. Jadi kalau kita dosa-dosa nang bersangkutan lawan manusia ini, nah banyaki minta lawan Tuhan. Jadi amalan wajib, jadi amalan wajib tiap malam siang ka berdoa, ya Allah, mudah-mudahan orang nang selama ini hamba zalim, hamba aniaya, baik dirinya, hartanya, keluarganya, apapun, berikan dia untuk meridai hamba pada hari kiamat kaina. Nah, mesti itu ada doa kepada Allah. Karena kita hidup kada sunyi daripada maaniaya orang itu, baik dirinya, hartanya, atau kehormatan dan lain-lainnya tadi. Wa jumlatul amri, kesimpulannya, fama amkanaka min irda'il khusum amilta, wa ma lam yumkinka raja'ta ila Allah subhanahu wa ta'ala bitadarru wal ibtihal wat tasadduq liyurdiyahu anka, fayakunu dzalik fi masyiatillah subhanahu wa ta'ala yaumal qiyamah, war raja'u minhu bi fadlihil azim wa ihsanihil amim, annahu idza alima sidqa min qalbil abdi fa innahu yurdi khusama'ahu min khizanati fadlihi wala hukma. Kesimpulannya, Bila mana engkau itu mungkin minta ridha kepada orang-orang yang engkau aniaya, kerjakan. Bila engkau kawa minta ridha kepada orang-orang yang engkau sakiti, laksanakan itu. Kita pernah mencuri, kita kawa membulikakan, bulikakan. Nah, kita pernah menggibah inya, kita bisa mungkin aja minta halal, minta halal. Selama kita bisa itu, laksanakan itu. Nah, bila tidak mungkin melakukan demikian, perbanyaklah doa kepada Allah. Ya Allah, hamba ada sangkut paut lawan si Pulan. Nah, bukakan hatinya untuk meridai hamba. Wa tasadduq, bersedekah. Kita bersedekah lawan orang, bersedekah memberi makan orang. Ya Allah, jadikanlah pahalanya ini dalam catatan amal Pulan bin Pulan yang hamba pernah maaniayainya. Kaya itu maka. Nah, jadi kita ni kebanyakan maaniaya orang, kada kahitungan lagi kemana minta halalnya umpamanya. Anu katuju menggibah orang nih. Kebanyakan kada ingat lagi kemana-mana. Jadi memberi makani orangnya dirancaki. Rancaki memberi makan orang. Berdoa lawan Tuhan, "Ya Allah, jadikanlah pahala memberi makan orang ini pada catatan amal, pada buku catatan amal orang nang hamba gibah di dalam dunia ini." Nah, jadi pahala itu kita memberi makan orang andaknya bukan di catatan amal kita, kada, di catatan amal orang nang kita aniaya itu. Nah, kan seminggu sekali kita gawi pulang, seminggu sekali kita laksanakan itu. Karena di akhirat inya memeriksa, "Oh, banyaknya Pulan beri aku amal, napa nih?" Ada kawan kita tuh, "Banyaknya Pulan beri aku amal." "Oh, sekalinya menyambati aku dunia bahari, ku maapakan aja," jarinya. Nah, kaya itu tujuannya. Jadi, wat tasadduqi, memperbanyak sadaqah, liyurdiyahu anka. Fayakunu dzalik bi masyiatillah subhanahu wa ta'ala yaumal qiyamah, dan adalah yang demikian itu pada kehendak Allah subhanahu wa ta'ala pada hari kiamat. Warraja minhu bi fadlihil azim, dan mengharap daripadanya Allah dengan anugerahnya yang besar, wa ihsanihil amim, dan kebaikan Allah yang umum. Annahu idza alima sidqa min qalbil abdi, Allah Ta'ala itu bila mengetahui kejujuran dari hati si hamba, fa innahu yurdi khusama'ahu, bahwa Allah akan meridakan musuh-musuhnya itu, min khizanati fadlihi, dari perbendaharaan anugerah Allah, wala hukma, dan tidak ada hukumannya. Jadi tergantung kejujuran hati kita. Kita ini bujur-bujur kada? Kalau kita bujur-bujur handak minta halal, nah cuma kada wani. Kada wani. Padahal hati ini sudah bulat, bujur, memang handak minta maaf lawan si Pulan itu. Cuma mun aku minta maaf dipukulinya aku. Nah, kada wani. Tuhan tahu hati kita ini bujur kada minta maaf tuh, asal bujur-bujur aja. Nah, Tuhan dengan anugerahnya nang luas akan membuat keridaan kena di akhirat terhadap musuh-musuh kita itu. Jadi tergantung kebulatan hati kita, kejujuran hati kita. Amun bujur-bujur, nah orang nih maling, baik maling apa, maling apa, pokoknya maambil ampun orang jarang-jarang kada bujur. Banyak maambil harta orang, baik harta rakyat, harta siapa diambilnya. Sudah tuha inya tubat, bangkrut dah, kada baduit lagi, handak membulikakan. Nah, handak membulikakan ini kama apa dibulikakan? Handak minta halal ka mana, kebanyakan nang dicuntani ampun orang. Nah, jadi Tuhan tahu inya ini bujur-bujur menyesali itu. Tuhan tahu bahwa inya bujur-bujur menyesali dan bujur-bujur handak mengembaliakan jakanya ada duitnya. Nah, inya ini bulat hatinya, jakanya aku nih sugih, sudah aku kembaliakan semuaan pun orang. Cuma kada baduit jua. Minta halal ka mana minta halal, duitnya sing banyakan ampunnya orangnya. Nah, jadi Tuhan tahu kebujuran hati kita tuh. Kalau bujur-bujur aja, nah Allah akan memberikan kita anugerah daripada luasnya kebaikan Allah kepada kita. Itu tergantung kitanya aja. Bila bujur-bujur, nah Tuhan akan memberi itu. Jadi kebujuran itu artinya kebenaran, kebulatan hati itu dibuktikan. Dibuktikan. Contohnya membuktikan kayak apa? Nah, orang nih banyak hutang sembahyang qadaan. Nah, inya nih sudah berniat bujur-bujur handak membayar samuaan hutang-hutangnya ke sembahyang nitu dibayarnya. Cuma kan hidup sehari semalaman ini terbatas waktunya. Inya harus berusaha memberi makani anak bininya. Ada waktu ke pasar inya. Imbah itu pulang ada waktu istirahat, ada waktu guring. Jadi sehari paling-palingnya kalau mengkadai itu sejam 2 jam paling kawa. Lain tu inya ada kebutuhan-kebutuhan lain. Padahal hutangnya ini bertahun-tahun inya kada sing sembahyangan orangnya. Saking banyakan hutangnya. Cuma kawa mangkada tu paling-paling sajam sehari. Tapi inya bujur-bujur niatnya. Pacang kuhabisakan inya kadaanku nitu. Walaupun sehari cuma sejam aja. Dikadanya sejam sehari. Hanya 2 hari mati inya. Nah, Allah tahu aja kebujuran hatinya itu nah. Kalau bujur-bujur demikian, Allah akan memberikan dia anugerah yang besar daripada luasnya kebaikan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tergantung kebujuran hati. Nah, bila hati kita bujur-bujur, nah, Allah memberikan banyak kebaikan kepada kita. Nah, nang kada bujur-bujur kaya apa contohnya? Nang kada bujur-bujur nih, orang banyak bisi hutang qadaan sembahyang. Baniat, aku handak mangkada samuaan sambahyangku. Nah, ini duduk di warung batang harianan bapandiran. Itu kada bujur-bujur, hari banyaknya waktu nang tabuang. Kena bacatur di warung. Nah, itu waktu nang tabuang mestinya kawa digunakan untuk mangkadai sembahyang. Nah, bila demikian tu kada bujur-bujur ngarannya. Andai kata inya mati, nah ada tu pang dihitung Tuhan. Karena Tuhan tahu ini kada bujuran. Buktinya apa? Banyak menggunakan waktu nang prai untuk perbuatan nang sia-sia, nang kadada manfaatnya. Nah, jadi kebujuran itu mesti dibuktikan. Bila dibuktikan, walaupun kita kada kawa bayar, Allah memperhitungkan dengan kebaikan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, فإذا أنت عملت ما وصفناه وبرأت القلب عن اختيار مثلها في المستقبل، فقد خرجت من الذنوب كلها، وإن حصلت منك تبرئة القلب ولم يحصل منك قضاء الفوائت وإرضاء الخصوم، فالتبعات لازمة وسائر الذنوب مغفورة. Apabila engkau mengamalkan, melaksanakan yang kami jelaskan tadi, engkau telah membersihkan hati dari mengusahai seumpamanya itu di masa yang akan datang, maka engkau berarti keluar dari dosa seluruhnya. Nah, kalau kita melaksanakan dengan cara yang diterangkan tadi, maka kita pun bersih daripada dosa. Dan jika hasil daripada engkau pembersihan hati dan belum hasil daripada engkau membayar qadaan, minta ridha kepada musuh, maka itu sangkut paut tetap ada dan dosa-dosa kepada Allah tu diampuni. Inya ni kada sembahyang. Kan kada sembahyang ini berarti mengqadha. Ini ada dua pekerjaan. Satu, dia tobat dulu kepada Allah terhadap dosa-dosa itu. Yang kedua, bayar. Bayar. Nah, tobat sudah inya. Bayar qadaan balum. Nah, dosa-dosa nang kepada Allah itu diampuni oleh Allah. Perkara qadaannya itu tetap masih ada. Tetap masih ada. Nah, sama orang maaniaya si pulan. Baik hartanya, dirinya, pribadinya, keluarganya, maaniaya. Ini sekaligus dua dosa. Dosa kepada Allah, dosa kepada pulan nang dianiaya. Kalau dia sudah tobat kepada Allah, nah, dosanya kepada Allah sudah habis. Tinggal lagi dosa nang bersangkut paut dengan manusia ini. Nah, selama itu belum dibereskan, fattabi'atu lazimah, sangkut paut itu masih tetap ada. Nah, kada kawa habis itu kalau belum diselesaikan. Perkara lawan Tuhan bila minta ampun, nah, sudah habis. Perkara dengan manusia dengan cara yang seperti tadi. Nah, keterangan ini diambil min Minhajil Abidin, dari kitab Minhajul Abidin yang dikarang oleh Imam Al-Ghazali. Nah, kemudian qala fil Is'ad ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam, al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. لا إله إلا الله، نستغفر الله. لا إله إلا الله، نستغفر الله. لا إله إلا الله، نستغفر الله. لا إله إلا الله، ونتوب إلى الله. لا إله إلا الله، محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. ويا أيها الراجون منه شفاعة، صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم عليه.